Wénten ring Bali, wénten pura. Apa itu pura? Pur itu adalah bénténg, a itu adalah agama. Agama iraga di Bali adalah agama yang ditunjang oleh budaya. Mari agama iraga disucikan. Jangan sampai agama itu dipakai sebuah permainan. Nanging-nanging dah guminé kadi mangkin, né ngajak itu ijo kadén. Pok! Pules. Aduh, aduh, iku mantan tuh. Aduh, jegég-jegég kéné. Gitu kéné. Ijo né. Slowly. Ali-ali pengen adem sari. Kadén ci rejang renteng. Né bisa ngeliunang oyang biaya sané né. Nggih. Lebih rencah. Mang Eci lah kan. Nya, nya madan Mang Eci tuh. Ah, ci sing dadi orang Mang Eci tuh bagus tuh. Itu bagus. Aduh, orang tuh bagus Mang Eci tuh. Tuh, kan ini makenang. Anu, kan. Itu bagus Mang Eci, Mang gitu. Ini aduh. Aduh. Jak bangsak bangun kenang. Ada nasi ada nonton. Oke. Bertingkat penonton. Ini baru berkelas ini. Berkelas. Ini dini sih ada balik. Apa sing liu tuh? Dalam tembok. Uli selap mau balik. Tapi wénten penonton nomor kalih uli kauh. Oh, ané di bawah di depan tuh. Asané jek metik. Dia takut lah. Gua pensiun. Tanpa gigi. Semua penonton sareng sami. Wih, kanti-kanti pompa ini penonton. Bapak berpikir jadunian. Tadi gitu. Bojog kakiang. Oh. Celuluk kakiang gitu nih. Kakiang, kiang, kiang gitu. Bojog mah. Kau ukur celuluknya kiang. Berarti cang kakiang celuluk. Ukur bojog bisa kiang. Berarti cang kakiang bojog. Wah, liusan memproduksi. Nu cenik-cenik itu bu bisa ngeliang. Dadi celuluk maro SD, bayang tamat, nu bisa sakti bisa mau kebar bisa celuluk. Artinya semangat. Sangkal kakiangné bewayah. Wayah. Jak sing ganti ngelekas, sing ganti memantra, cang dadi celuluk. Seken. Raksasa gundul. Wah, pantes sih ndas sini dugleg gitu. Lu orang cai nanti jadi nas. Halus ang di griya cang udah bagus cai nas cai. Mekengken, mekewasan. Lu orang nas halus ang dik. Apa? Tekok. Pangsek. Lagi pangsek gue cucu. Penabuh? Penabuh pak, yang serot cucu keponakan gitu penabuh. Oh. Artinya family group nih. Mulu gitu. Pendidikan kali kayak. Ngelianan udah bau ikel. Oyong bah, ini mau mulai iyo nih. Lagi jelek aja. Mau bading, cang takut menjelek biasanya kan cang hilang. Mau bading. Si semua penabuh duit tuh kelas 1. Kelas satu. Kelas VIP, bayarannya mahal tuh di duur mriki. Ini gini-gini gratis mau kejauhan. Suksma, suksma. Sesekan onyang, wah, kakiang beli bisa nih, wah, mantu pun. Mai, mai, mai. Ah, mai, mai, mai. Kemudian sering ngiring kemu. Terperkosa. Mau banding cang dini jeg luluh memperkosa. Harusnya kan cang memperkosa ya. Banding nih. Iya, suksma banget. Bu makelo saya ngayah. Liwat corona ya kan ini. Tapi ini keterlaluan celuluké mara. Nggih. Pesengang celuluké. Oh. Punyan gedangé pungkatang apa sih? Pas saja. Dia randone kena nyelelek nih. Ini di tengah deh. Suksma banget puniki nggih. Tiang corona apa makelo telung tiban sing dadi ngigel. Ulian apa? Luh kolor nona. Corona. Oh, di Cina corona, di Bali luh kolor nona. Adi bisa luh kolor nona? Anak bu mengganti adane ke di Bali. Luh? Luh kolor nona. Bapane? Bapane pandemi itu. Bapane? Bapane. Begitu? Memene mendemi itu. Mendemi? Luh kolor nona kalu sing nyak ke Cina teko um nih. Nyen? Omikron ada. Ngorto ci. Gara-gara corona, wis dadi ngigel pragina makejang. Waduh, batu cang oyong, pelinggih sing pragat. Lantas sing pragat. Pragat senang. Men gini kira-kira kalian di Tegalalang, pepes cikil liwat dini bidan, kita artinya tiap hari kita ada acara-acara main pepes tuh. Jag macai, waduh, ping 15 orang cai. Oke, wah, jadi sing macai. Mentopok yang kira-kira tuh, Gus Haji. Nah. Ah, ya sudah. Sakit gede. Pokok ngomong-ngomong, tugasnya cari kan danginin masuk ke lot, nyen berdua itu. Kawan cah tuh. Anak kencing iklan tuh. Sing awal tuh. Oh, kali ya. Di taman tadi. Yang pas mengkedengan itu ya syuting tuh. Jadi tukang manyi magenep cuma kain. Mbok makelo sing dadi ngigel. Au. Saput penyalatik kayang-kayang pin pidan dilah saput jangan sing diganti. Kabetawang dini kang ngigel di Tegalalang lelenan janggo. Bacang sing sombong ke semetone dini onyang, nah wancang samas ngelah saput cuma. Aku dah. Samas. Betawang samas lelenan janggo. Lelenan benyahan kene ini paling lungu. Lelenan sudah dianggo, keset. Lacur sang. Belum pergi no mune kan, paling pin pidan dilah cang mune. Tapi ada di tahun kuda lekan, di tahun kuda lekan. 83. Bah, di tahun 80 saput cang memen cini cang mitra itu dah. Wayahan saput cang ke umur cini. Tapi kan kene, Hah? Dini kan di griya. Nah. Tapi griyanya terkenal. Iya. Karena dija-dija ci ngigel, yang di Buleleng di Tanjung. Oh. Gus Haji ngadol banten. Oh. Tugas di Puan dija. Waktu bulu lagi ke laut tu dija ada gue. Mungsengan itu masih ngadol itu. Adi bang ni jual di kok kengken ini. Satu paket. Satu paket lagi. Asal Gus Haji Oman ada cang nopeng. Oh. Oh, wayangnya cang, nopengnya cang. Kerja sama yang baik lah. Dong hitungan di jangan gak enak ya. Oh, wah, nelenan do bang oleh kai ragu. Sekan gong deh, sekan gong deh, sekan. Karena sekan gong di tutu di itu. Ajak suksma banget puniki sareng sami. Ya mugi kenak rahayu nggih. Kenak rahayu sehat. Jelingan gumi besayah penyakit yang saliu ragu cedep ngadep canang, ngadep dagang canang, dagang sate. Dagang canang, dagang sate. Oh. Artinya? Tenang dan santai. Gitu sih. Lagi yang mangku nih ngajak-ngajak itu. Saya cek, oh, ide. Wah, ambil aku nyopir traktor, hitungan gitu. Aduh, nyopir traktor. Oh, tidak. Oh, yakin tuh. Wah, yes. Oh. Ya, bunga di meja nih. Apa? Pas. Ya, janji nih gitu, betul lah, janji. Tapi, nah, ide kan yang di bawahnya ini isi tuh. Asalnya nekep pakai kuning-kuning. Wah, oka-okane onyang putune, okane kompiangne sorot dini onyang itu uli cakiangne, kompiangne kat ke kelab mah kadone ambil bebalih mah barang. Aduh, aduh, batu banyak. Tapi kan kene jani yang cara tutur ci mara. Oh. Gus Haji sira paramne. Gus Haji dagang banten. Wah, itu bagus Nyoman Iyase. Iyase. Adi patuh. Patuh ada. Yasa Kerti, nah, ngadeping banten, ngadeping topéng. Nah, betul. Bareng-bareng. Itu ada-ada zaman lama loh itu. Tahun kuda? Tahun kuda tuh? Tahun 60. 63. 63, wayah itu. 63 gunung meletus. Jadi tahun kuda lekad? 83. Wah, kadang cang 63 kulit jenis selem tuh. Dia beli nganggon hand body ni. Hand body apa? Yang biasanya kan nganggon Citra White. Yang beli bakal beli Citra Black bakal nganggon. Nganggon lulur beli. Biasanya kan lulur Sekar Jagat. Men ci? Yang lé Rejang Renteng bakal nganggon. Wah, ada lulur Rejang Renteng. Mani Rejang Dewa lulur. Nah, tahun 60. Tahun 63 lahir kéné bu kulitnya cara cai. Ada nih. Tahun 63 tuh lahir apa kan wenang selem. Apa mau selem? Jan aoné mah kado. Sangkan seleman dik. Sing kéto, dugasnya lekang mudanan lekad. Tahun 83. Oh. Mudanan biasanya jadi kan mudanan kan putih biasa. Open. Open. Yang pelih yang unu di penapi kéné berarti. Ada lacur lekad. Tahun 60 lahir namanya. Aluh-aluh nggak ya, Dan? Contoh nih. Cara cang, Bu. Nyén. Umur mau pola awak kan pitopo kadang itu. Jaga aluh nggak ya, Dan? Ya, dan nak tegahnya ada nih. Ilenyu dan. Ya, dan cewek-cewek pidannya ada nih. Blengkeng dan gitu aluh kan ya, Dan. Aluh. Ya, pidan bupati mantan Karangasem tahun 63 lekad. Nyén ada nih. Geredeg dan. Aluh ya. Tapi bisa gancini di Gunaksa tuh nyén ada nih. Waktu lantang tahun 2000 lekad. Nyén ada nih. Ni Luh Putu Setia Dinanti Mangsiani ada. Ngudiang misi Mangsiani. Mangsi selem, ni nak luh, nak luh selem Mangsiani ada nih. Orang ganti ada nih. Oh, pang lebih keren. Nyén. Padangwati yang mana? Tapi kan karya jani kadang-kadang kebanggaan orang tua apapun bisa dibeli anaknya pasti seperti itu. Ngidang beli mobil Xenia lekad panak Ni Luh. Nyén. Ni Luh Putu Xeniawati ada nih. Xenia. Ngidang beli mobil Rush. Nyén. Rusmini ada nih. Tulis lekad. Kan terus. Ah, lekad nomor dua. Nomor dua muani panak. Apa beli? Kijang Innova. Ada nih. Made Nova Rianto ada. Innova. Lekad nomor telu. Truk beli. Waktu kéweh ada nih tuh. Sing Nyoman Diesel Astawa ada. Lekad nomor empat. Tabrakan truk nih. Tabrakan. Bosnya Jazz beli nih. Jazz. Bukan Jazz, bae. Sopirnya baru Perosa. Ané bané tegeh tuh. Sing misi ban. Men. Perosa. Perosa. Karena tabrakan. Nyén. Perot satu. Ini Perot satu. Perosa. Tapi kan pidan karena apa tuh? Karena pekerjaan. Dajan umah ci? Dajan umah cang magaé di PLN. PLN. Perusahaan Listrik Negara. Begitu? Ada panaknya bekerja ada listrik. Yang pertama. Wayan Kabel. Listrik. Yang pertama kabel. I Wayan Kabel. Yang kedua. I Made Balon. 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 Yang ketiga. I Nyoman Setrum. Ané keempat. Lekad nomor empat kebakaran rumah. Ini ada nih. Ketut Konslet. PLN. PLN tuh. Lalu masih. Tuh di PDAM. PDAM. Perusahaan Daerah Air Minum. Betul. Yén uli Cempagong ngajanang sing PDAM. Apa? Sing Perusahaan Daerah Air Minum. PDAM. Perusahaan Daerah Angin Mekos. Ada angin mekos. Ntar kerana jam 12 sing iya. Apa? Ojok punya. Mungkin anginan tuh anginan, Bung. Ada kuek kuek kuek. Angin mekos. PDAM. Cang muter cak bekesiang dong lingi kalau cak mesti bojok tengah ini. PDAM. PDAM kejang panaknya alat-alat PDAM. Yang pertama. I Wayan Ledeng. Ledeng. Yang kedua. I Made Keranianto. Keran. Yang ketiga. I Nyoman Kilometer. Mana nih keempat? Lekad nomor empat sing gaé mayah. Karena kéngkén. Tuh punya bojok kan bayar. Ini ada nih. I Ketut Segel. Cok katrok ada itu. Tidak mayah. Karena punya bojok. Sehingga cara pisakan. Jadi masyarakat Bangli protes liu, liu mayah iya. Sehingga cara pisakan cang. Mungkin. Makelo yo kawin 15 tahun kemudian ia bareng anak cerik. Begitu. Pas lekad bulan purnama, lahirnya cewek, bangga orang tuanya buka dua. Ini ada nih. Weh, anak ni lawang ki ada nih. Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari. Pas lantang ayadan Sang Suratmo kéweh nyatet ben bidan. Kebanggaan orang tua. Wah, Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari. Kena cenana kin kasih Nyoman ngadepin cenana amunian. Oh. Tulis ini Ni Luh Putu Intan, wah kedibanding ini bisa-bisa dadan. Sing cocok. Singkat-singkat Sang Suratmo kéweh nyatet ben bidan jero cang topok ke jaga halus. Ni Luh Putu Intan. T O P O K topok. Oh, jaga halus. Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari. Singkat kena. Nyén. Tuin. Tuin. Tuin Putu Intan, Bu. Oh. Tuin. Kuluk cangé jumah tuin gitu. Gitu. Packingin kok. Né lu Putu Intan Purnama Dewi Sari disingkat Tuin. Tuin. Nah, yén jani singkat ci adané Tuin, yén méméné nyén? Singkat. Nyén to? Mé Tuin. Oh, singkat. Oh, mémé Putu Intan. Bapakné? Pak Tuin. Singkat. Singkat. Men dadongné? Dong Tuin. Singkat. Singkat. Pekakné? Singkat. Wah. Pekakné, pekakné, pekakné. Ada singkat, ada singkat. Hah? Pekakné singkat jorok tadi. Tadi gitu. Kan. Singkat. Ah, jorok, jorok, jorok. Yén nepukin. Ah, jijik. Yén bang. Ah, aduh. Tapi kan to iraga, namanya iraga di Bali kan kadang-kadang namanya itu nama dan kata itu di belakangnya pasti A. A di Bali liunan A. Beda dengan di Jawa. Jawa O akhirnya. Contohnya Arjuna. Arjuno. O. Jawa. Oh. Bimasena. Bimoseno. O. O. Werkudara. Warkadoro. O. Jawa. Gatotkaca. Gatot Koco. O. Jawa bener. Menyanyi. Menyonyo. Misri kan menyonyo nah. Nyonyo. Oh, nyonyo lah. Mainan, mainan. Mainan. Lu pada nyonya. Nyonya. Nyonyo punya. Eh, Pak, apin cang tumben maan buin ngayah dini kéné di griya, tawang ci pada. Engkén? Yéh, cang di belakang, di sebelah kamar kecil ané kaler kauh né to. Engkén? Cang dikasih sebuah surat. Nya, Mak. Dayu. Dayu itu ponakan cang di Junganten. Nah, kan iya nasi kan Dayu nak gegek to baru to. Oh gitu. Ini surat. Surat apa to? Iya. Ini lagu sing tepuk kencang apa sih? Mata bu mata plus cang. Ya, mata plus. Mata plus. Kalau mata min, mata min. Mata min melihat yang dekat bagus, yang jauh tidak bagus. Kalau min. Kalau min. Kalau yang plus? Yang plus melihat yang jauh bagus, yang dekat tidak bagus. Contohnya. Contoh. Oh. Ah, ini dekat kurenan jumah sing nepuk, kurenan pisaga nepuk gitu. Dari biang kapal sih kena to. Kapal nepuk. Ini suratnya Bang Kiri. Ah, sering deh. Si malu. Ini surat cang. Mata plus bisa mangeci batu. Sorry lu. Ini suratnya Bang Kiri. Surat apa to? Surat cinta. Wih, akan sih. Dayu, Dayu to, yang bajunya kuning to. Cang surat anu man. Hah? Dari sinoman man itu. Ini man. Aku saya mani asul dan mas aku pada di pekan bermani. Tawang kemesraan begitu mesranya surat cinta, Bang, tawang. Oh, cang surat. Kemesraan surat cinta. Cinta. Oh, cinta. Ah. Kalau cinta sudah melekat. Tain cicing merasa coklat. Ada. Cinta. Yén mani dong ada coklat di warung. Men? Tain cicing gantung-gantung. Nyak rabies kudu. Rasa cinta, cinta. CINTA. C, ciuman awalnya. I. Insan pelakunya. N. Nafsu birahinya. T. Tempat tidur saksinya. A. Aborsi akhirnya. Né surat cinta. Cinta. Oh, Dayu ngicén. Cang sing. Hah? Sajiwa mani aso ngicén. Surat apa to? Surat pedagingan banten kal nyineb buin petang dina. Kal bahan-bahan. Nah, nah. Surat pedagingan banten bahan-bahan. Né, Déwi yang lu aja dah. Bodoh. Eh, Riri, pempesé nyanggon. Ketawa anyang-anyangan. Tukang kretek jangan. Nah, jadi, Pak. Kretek aja. Surat cinta buat Beli Golék. Surat pedagingan banten, amun baru tepuk yang ini sing tepuk apa né? Ini mata plus ada. Ini surat cinta né. Surat pedagingan banten bahan-bahan. Oh. Surat cinta buat Beli Golék. Surat pedagingan banten bahan-bahan. Beli Golék bagus goban beliné. Waluya kucit kuluk bang bungkem. Sajiwa mani cén maru. Karena karo menyineb. Nah, surat cinta buat Beli Golék. Surat pedagingan banten bahan-bahan. Beli Golék manis kenyem beliné waluya. Lunak kanto wali. Berarti masem ajak pahit. Adi apa hubungannya? Cang sing ada hubungan cang masuk surat pedagingan banten, ci surat cinta apa hubungannya? Pada lén kertasnya bu cang isi. Cai ngabo kertas. Nah, surat cinta buat Beli Golék. Surat pedagingan banten bahan-bahan. Oh. Beli Golék lemuh ukuran beliné waluya. Sumati lindung jubel to. Sing guyu-guyu. Bener. Oh, surat pedagingan aji kaki yang ada di dunia. Imang nginep di griya ben petang. Né lah surat cinta cang. Salah satu hubungan kan nulis. Nah, coba baca. Nah. Surat cinta buat Beli Golék. Surat pedagingan banten bahan-bahan. Beli Golék tegeh ukuran beliné waluya. Ting jelepung katik saté to. Né surat bener né. Masaji oman batu jak ci maseka né. Maseka ikan. Adi surat cinta luung, cinta cang luung-luung kemo abona. Apa hubungannya? Nah, coba, surat cinta buat Beli Golek. Surat pedagingan banten, bahan-bahan dong. Beli Golek bagus kok ban beliné waluya. Kucit kuluk bang bungkem dong. Nak macaru. Nah, kéné, kéné, kéné carané. Nah, jani cang maca pang taén ci dadi kuluk belang bungkem. Bubunin jebulin. Pokoknya kuluk belang bungkem sih ini. Surat cinta. Gara-gara adu beli. Surat cinta buat Beli Topok. Surat pedagingan banten bahan-bahan dari kuluk. Beli Topok bagus koban beliné sing cara. Kucit kuluk belang bungkem. Ikan dila bagus. Itu aja lah aku nemu ini tuh. Kanggo ya dua gitu. Nah, lanjutan, lanjutan. Surat cinta buat Beli Topok. Surat pedagingan banten bahan-bahan. Beli Topok manis kenyang beliné sing cara. Lunak kanto wali. Oh, kan tetap manis. Kan sing cara lunak kanto wali. Ah, susunan, susunan. Ulu-ulu ke dencam. Surat pedagingan. Oh, surat, surat pedagingan banten. Lemah pejalan. Surat. Né ibu pocol caman surat cinta. Surat pedagingan. Eh, bungut nih surat pedagingan banten. Bukan dilah nasi aja. Ngomong-ngomong, Dayu biang kapal tadi bisa merag-meragan gitu, gitu, gitu. Eh, Ratu, Ratu Bang Uning. Dayu biang oman indul lah kayaknya. Iya. Oh, dah kayaknya ini bisa merag-meragan. Kan putih pesan Dayu biang tadi jadi gitu warnanya tuh. Puniki tuh waktu di Puan, salah kali griya di tangan tuh. Berpakaiannya makin seksi tuh. Mangkin ampun kulitnya pun hitam, kita kan pakai brokat, bordirannya, brokatnya kuning kan tuh. Benar. Bordirannya kelihatan sekali putih-putihnya nih kan. Ewer sih tuh. Hah? Brokat misi bordiran putih-putih. Kelihatan tuh. Terus sing putih bordiran kadang sih. Kenapa itu? Bulenan tuh kadang tuh. Di Parastaru. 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 Eh, jangan, kurenan jangan kan selem. Selem. Mama, bimani awak kulit selem, dia mau baju kuning. Kéngkéran kau kan? Ma. Mama. Mama, man kinci. Papa. Papanya? Mama, mama kapal, papa, papa topok. Menteri balik baju kuning kéngkén. Oh, rencana mau baju kuning awak kulit selem. Yén nak selem baju kuning. Cara lélé mau basuh kunyit. Coba lélé ini basuh kunyit gitu. Eh, bener-bener deh pergi dah. Mana kurenan cai, ada kurenan bisaga, kurenan bisaga, kupu-kupu terus. Begitu kan nih, pasti dekat. Kumat. Bepulas baru sidang kita begitu, kan kira bagus. Akal beda selesai sekali cara uling lemah, petang lalang keliling gitu. Anak jani, Bu, bidan sih nyesel. Sing ngigel-ngigel. Gara-gara corona penyakit liu. Penyakit gagal jantung. Jantung yang bermasalah. Gagal ginjal. Ginjal yang bermasalah. Gagal paru-paru, TBC. Oh. Gagal hati. Penyakit kaper. Leper. Oh, leper. Makejang ulian gagal jantung, gagal ginjal mati tuh. Oh. Dadong cai sing ulian gagal jantung, gagal ginjal mati. Ulian apa? Gagal nyebrang dadong. Maksudnya? Umah lo aja. Oh. Warung lo kelot. Jalan raya bener gedé. Magending dadong ke beli kopi, dadong karo beli kopi, degodrok lu kan. Kopuang dong tengah-tengah. Sing idang nyebrang mau mati dadong. Akal gak? Aduh, kudu apa nih? Oh, ini enggal I Topok lah gaya ini tuh, berarti topok-topok enggal itu. Oh. Lingkungan bojong laki sedang ngigel, orang ke tengah, ke tengah, ke tengah, ke tengah, diadeng kan. Oh, gitu. Bojong laki sedang bermesraan. Ah, cakap begini ke Luna. Nah, gini, gini. Eh, jangan kini caranya mumpung yang penabuh, Bang. Iya, jangan, jangan, jangan. Gending jangan nih pengkere aja. Ini kita coba. Joko Tingkir. Oke, Joko Tingkir. Nah, iya, iya. Yo, Joko Tingkir ngumbah cawet. Eh, tadi Joko Tingkir ngumbah cawet. Joko Tingkir ngombe dawet, ngumbah cawet. Tadi beli aja gendingannya, Pak. Ya, selamat pagi. Bangun semengan, tiang kebubungan, mirip dugas dibi, ada ané kuangan, ngangin ngauhan, bati sing majalan, limuné buyutan, sirah enyut-enyutan. Pati sing majalan, kadya di bono, kumpul-kumpul ya timpal. Mantap. Mas Ria Galang, bayun tiangé, mareman acepok rasa liang kenehé. Dua, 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 dua. Dua adalah nyawa. Yén rawa isih. Woi, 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 woi. Hidup. Woi. Woi. Beli, beli. Ada nang. Yén gawai sing madua, hidup rasa ada kuangan. Tararero, rararero, rerero, torororero, tarararero, rera, tatararero, re, he, he, tatararero, re, re. Guang maling talu gendang lenteng kayu lengkong. Yén kuli kau nada demeng adut pikul. Adi jangan mula ogoh-ogoh. Cuma kau panggul lagi kerauhan ya. Jadi kéné, cik ada gending. Sekan. Lagi karena tu sudah titiang sareng sami. Ada asam bedong terus sekam. Mang Nuni puniki sampun penyanyi yang telah terkenal. Ayo, Mang Indung udah begini. Nah. Inggih. Tepuk tangan dong, sareng sami. Yang duet-duet tuh. Ayo. Jani kan yang penyanyi. Mang Eci, Mang Eci, sini lupa Mang Eci. Kalau penyanyi satu orang namanya apa? Solo. Solo, Ratu, oke. Kalau berdua? Duet. Bertiga. Trio. Berempat. Kuartet. Kalau berlima. Maceki di lo, di lo. Ajak lima, maceki, ajak liu demo, dan. Tapi. Nyalon je cerak, Bang. Tapi puniki Ratu, sudah titiang sareng sami mumpung sampun wénten ring ajeng. Udah tepuk tangan buat Dayu. Dayu Biang Nur. Tapi titiang juga dangap, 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 dangap. Dangap, dangap, nggih. Hah? Dangap, dangap. Guminé ajani kesit gati. Ya. Tepuk tangan, nomor pisan. Setuju, setuju. Oh. Niki. Goyang tuh, goyang tuh. Ya, ini aja goyang kedelun lawanan. Harus gitu. Méjané di kantor benyah belum. Nggih, duet yang mana aja boleh dulu, oke. Niki dia hafal. Nah, ni, na, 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 ni, na, yuk. Dini beli mangantosang, sing majanji ketemu di jalan. Kumaha dini beli tusing bani kaliwat galak. Dini ramane kaliwat galak. Agus Haji Omang Eci. Ané makenang okané né, balik aja né. Beli yén kena janda. Wong rasané ketemu di jalan. Mapas iraga man medemenan, matilet pas di jejekan. Lega liang kena beliné. Kita masih beli di kena tiangé. Jani ati malali. Yang paling, yang paling. Lan jani ke Sanur. Gading suba biasa. Lan jani ke Kuta. Aduh, ditu mah tiang, Beli. Oh. Lan jani ke Kintamani. Gading umah beliné. Lan jani malalung. Melalui jus, ya, malalung aja. Ajak kami obat bulet. Apa tuh, Beli? Obat akal panas. Ayo, ya, Maji, napa ragane, Maji? Anggap saja sing makurang aja nih. Mantap, mantap. Memang ini kerja ke PKB, alit-alit. Bulan Juli. Bulan Juli ke PKB. Ayo, acara. Sing udah bawa ke kuah. Dangdut, dangdut. Dangdut, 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 iya, dangdut, dangdut. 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 Ya. Nostalgia. Allahu Akbar. Nah, ya. Nggih, lunas tepuk tangan, inilah penyanyi yang sudah terkenal di kebun binatang. Rarisang Bapak Ibu sareng sami semeton titiang tumbas kaset dan VCD-nya di toko bangunan terdekat. Yang bundar. Yang bundar sidi tepung, yang merepat sidi bias. Habis itu, bukan mic-nya tuh. Ada mic-nya gitu. Nah, ya. Saya bisa dangdut. Dangdut. Oke. Tarik, Mas. Cek kedeng duk, cek kedeng duk. Niki lagune, Mas Gus. Ah, Bli Gus. Bli Gus, Bli Gus, Bli Gus. Bli Gus Mang Eci ngayah. Wah, ajak cari cuang lego kita gitu. Ku bukan dokter cinta, ku bukan dukun cinta. Jangan kau tanya-tanya tentang cinta. Diputusin pacarmu, ditinggalin pacarmu. Jangan kau denganku, no comment aku. No comment. Oke, oke. Nih, keterlaluan penabuhan itu dangdut bisa kelaukan. Adi bisa turun ke. Oh yes. Oh no. Oh my God. Tarik. Tepuk tangan buat Dayu Biang Inur. Nah, luar biasa. Luar biasa. Tapi yang Aduh, ya, tidak kalau karya di Pemerajan. Saja. Kecuali. Oh, megending, megending, aduh. Megending. Palingan mesanti kewohan, Bit. Tadi gitu. Santi tuh kaki yang depan. Oke, kan jadi Santi deh. Wah, jadi Santi pemangku peranda makejang alih suargan hidup di bumi. Ayo. Tadi dengan jero mangku. Pesantian. Santian. Ida peranda. Nyujur swarga. Swarga. Ada cang ben mani mati sing ngalih swarga. Men ija? Di neraka karalih. Yén sorga itu jero mangku. Ida besai ringang mangku ini. Keren. Ida peranda wah aja makacakan besai ringang. Ija? Di Griya Bukit. Aja nang lodang semengan jijam putus sakit kuping jini ngamunyin bajro. Kikir. Krenang kreneng kronong gitu. Kejang alih suara. Mantu. Oh, mangku, wah, itu kaki yang mangku. Om Sampurno yo, gudang garam yo. Haji Samsu masih kangen. Rokok tuh. Mayan wedo seken sing tadi. Dia lena mantrane. Wah, itu ben Om Sarwo klese, celana klese, ro klese. Seka Santi. Seka Santi udah semengan megening. Pengman suarga. Suarga. Sing man mit sing yang megening. Kikir. Wah, peng speakeran. Peluang. Sang Hyang Siwa. Aduh, luung damai. Damai kati mekeledan song jadi megening. Pengman suarga. Suarga. Tuh kan tepuk di ini, ben tepuk di situ, ben tepuk. Di neraka lih. Di neraka aja lu. Wah, ijupe goyang melalung di tengah. Ah, sambel lada. Kakak hidup iraga sing perlu iraga nentuang swarga neraka pada ring undukan Sang Hyang Tuduh, Sang Suratma ne nyatet Betara Surya pinaka saksi. Iraga cukup lu kan hidup lah. Apa tuh? Tri kaya parisuda berpikir, berkata, berperilaku yang baik, mupasi swarga. Berperilaku yang baik, berkata yang baik, dan berpikir yang baik. Pasti maan sorga yén gitu carané ngalih sorga, cang udah otomatis 100% cang maan sorga. Oh. Berperilaku yang baik, cang. Contoh. Berkata yang baik. Tawang ci, menolong orang demen cang, mensejahterakan orang pasti demen cang. Membahagiakan orang. Mendada punia cang masih demen cang, sorga cang maan. Weh. Cocok. Tepuk tangan buat golék. Pecah nih luung-luung kan. Madanio punio, mensejahterakan orang lain, membahagiakan orang lain. Sang betul. Buka ko laptop né Sang Suratmo. Iya, gitu atmo golék. Luung-luung aja tuh. Apa kawisayan tuh? Luung-luung, makejang di mercapada. Membahagiakan orang lain itu. Madana punia. Mensejahterakan orang lain. Luung. Misi rapotné merah itu. Aja bisa merah tuh. Mensejahterakan istri orang lain. Membahagiakan istri orang lain berarti selingkuh aja kurang anaknya. Man ci suarga? Ci kan orang membahagiakan sejahtera. Misi itu istri orang lain. Yang gitu kéngkén aja. Neraka, ngapa pong-pongan. Teka cang liwat pe golék, golék dalam caci golék dulu kan cang pong. Oh, sujud tuh ngomong. Makanya antena ibunya kayak gini, antena. Betul nih. Nunas ijo, ida-ida sing ada nih. Orang yang diajak nunas ijo dan griya. Di griya kita kan manuspa cang. Mangko cang liwat kau ciri itu, ciri itu. Kamu sebut tuh di griya. Diajeng suci Ratu, Paduka Betara Sakti sané malinggih ring ajeng. Titiang pacang ngrereh jodoh, napi icén Ratu pamargi, titiang nénten ja pacang memilih. Sing memilih. Yadiastun jegég, bener. Yang penting sugih. Ah, lu memilih ada nih. Nunas ijo napi ja wén ja, yadiastun jegég, yang penting sugih. Jadi aku gini, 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 gini. Saya mulai. Anu, itu guru muang terus angkat tangan topok dan bijak, bijak begini, bijak pok, bijak. Sing tajam gitu. Sakit golongan. Oh. Oh, bu banget. Oh, iya, kodok. Celuluké dija koning. Ini sing ada celuluk teko dija nih. Mara liusan celuluk. Mau kejang tak? Siap. Bobo, bobo, bobo. Jadi kak satuannya apa nih? Gumi gerubuk. Gumi gubruk. Gerubuk. Gubruk. Gerubuk. Gerubuk. Semengan gelem. Tengahnya koné mati. Koné mati. Apa buin jani cara ini turun-turun liu. Hah? Bajang-bajang liu. Benar. Jani juga berikan sebuah imbauan, pang sing pelih cici, adalah tugas sebagai seniman memberikan imbauan yang positif juga. Kepada anak-anak muda. Anak-anak muda, anak liu cara jani salah sebuah pergaulan. Liu nak salah bergaul jani. Yén muani jak muani. Apa tadi? Homo. Homo, salah bergaul. Salah bergaul. Melanggar sebuah kodrat. Benar. Yén nak luh, jak nak luh. Lesbi. Salah juga bergaul. Pernah kita rajung? Yén nak luh ajak nak muani. Hobi. Tadi hobi. Luh ajak muani kan hobi. Luh muani luh. Slow genti. Itu kerja setan. Jani guminé gerubuk. Wah, liu nyamuné mati. Ulian kena penyakit. Penyakit pidan corona. Jani. Jani ulian Desti luh terang jana. Gerubuk. Gubruk gumi. Semengan gelem. Tengai gelem. Peteng nih. Mati. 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 Peteng nih gelem. Semengan dingin. Tengah ini. Panas. Tunggu cuaca tuh. Men sebenarnya satuannya kéngkén nih. Ini sing ada celuluk, Ngok. Jani yén buka kéné guminé huru-hara, yén nak nunas ica. Yén guminé huru-hara, sangkepé sing taén benar. Ragan dija? Di Balai Agung nunas ica. Nunas ica. Yén guminé kameranan. Kameranan, tanem tuwuhé. Sing luung amah konyo kameranan. Di Pura Puseh nunas ica. Pura Puseh. Yén jani lantas guminé gerubuk. Gubruk. Ija. Di Pura Dalem nunas ica. Néwa Seraya, ring Ida Betara Dalem. Lan matur ke puri. Matur ke puri. Ring Ida dané Gusti Patih, yén dini cingota sing kapragat gaé. Mapan iraga kawawa ban puri. Puri. Oh, ada pangawa. Ada pangawa, ada mahapatih. Nah, ditu tunasin. Nah. Ida pangénu guminé ngurut iko, nah, iraga dadi panjak kanggoang. Yan jani. Oh. Oh, ini penasaran wijil bagus sumai. Oh, gitu. Oh, menjadi ya ke. Inggih titiang menika dumun nggih, titiang matur ke puri. Iya, dumun. Napi ja wénten karya bénjangan malih jadi malih nggih. Hubungi www.tokpok.com.sugih.malegae. Main aku main ya. Itu jadi. Gumi berubuk. Ayo ke kar yan malu ngurut. Seorang pejalan nih.